Komið blessuð og sæl. Við Haukur Sigurbjörnsson myndatökumaður ákváðum að sækja sumarið heim hingað í Garðheima í Mjódd. Þetta fjölskyldu fyrirtæki, líflegt, grænt og heilsusamlegt umhverfi og við ætlum að fá ýmis hagnýt ráð fyrir alla sem vilja eitthvað svona að fá líf og lit í tilveruna, í garðinn, pallinn, svalirnar eða bara inn í stofu, jafnvel inn í vinnuna. Við ætlum að ræða plöntur á vinnustaf. Það getur skipt miklu máli upp á velíðan starfsmanna að hafa plöntur á vinnustafnum. En þetta fjölskyldu fyrirtæki og hérna hjá mér sita fjögur systkini sem að reka þetta fyrirtæki í dag, tóku við af foreldrum sínum. Bara takk fyrir að taka mót okkur hingað hérna í Garðheimum. Takk fyrir komuna. Fyrst, hvað er þetta gamalt fyrirtæki? Þetta hérna, Garðheimar eru sem sagt opnað hérna í desember 1999. En stofnun af fyrirtækinu eldri, þar sem foreldrar okkar keyptu Verslun Sölufélags Garðskemanna 91. Þannig að hérna, þetta er orðið svolítið gamalt fyrirtæki, en það var þeirra draumur að opna Garden Center, að erlendri fyrirmynd og þá fyrst og fremst Bretland sem að þau voru búin að heimsækja mikið og þeir eru rosalega duglegir að vera með Garden Center út allar trissur. Ég held að það eru mörg hundruð Garden Center í Bretlandi. Já. Og hérna þar þetta bara svona ákveðin partur af kultúrnum, það enda mikil áhuga á garðyrkju í Bretlandi. Þannig að það var þeirra draumur að færa þetta, þennan kultúr raun og veru heim til Íslands og þau opnu hér sérst 1999. Og þau eru hver? Jónína og Gísli. Þannig að hérna, og þau sem sagt eru bæði búin að vinna hérna allan þennan tíma, byrja að slíta sig í burtu. Já. Og hérna, en við erum svona að taka meira og meira yfir. Þannig að þið eru fjögur systkinin og öll starfið hérna. Já. Já. En býtu, Garden Center segiru, hvað er Garden Center að breskri fyrirmynd? Hvað er það annað heldur en bara blómabúð? Sko, já, Garden Centerin, þau eru hérna, fyrst og fremst þá eru þau með áherslu á plöntur og hérna bæði þá inniplöntur og útiplöntur og allt sem tengist garðyrkju. Þau eru með verkfæri og mold og áburð og allt slíkt, en þau eru ekkit, í Bretlandi eru þau ekkit endilega nefnilega með blómabúð. Já. Það er frekar sjaldgæft og meira þess að yfirleitt ekki. Og síðan er hérna eiginlega alltaf veitingastaður í þessum Garden Centerum út í Bretlandi og það er mjög algengt að komi bara heilu rúturnar og hérna til þess að fara í Garden Center til þess að eyða tíma þar því þetta er náttúrulega, þetta er svona þægilegt umhverfi með fullt af blómum og hérna plöntum og mann líður bara vel í svona umhverfi. Og alltaf gott veður. Alltaf gott veður, langt sumar, við erum með sumar frá því í mars og fram í hérna september og oktober því að við vinnum hérna inn í gróðurhúsi. Hljóma vel. En þegar þið voruð að byrja og foreldri ykkar með fyrirtæki, voru þið sískinin svona að snattast í kringum þau og með í þessu? Já, mörgu leiti sko. Þegar þið byrjaði með Sölufélag Garðskemanna, hérna, þá var ég mjög lítil stelpa og það var einmitt mín fyrsta vinna, það var að setja inn á lager og líma hérna, leiðbeiningar á brúsa sko. Ég kunni að alla leiðbeiningar fyrir alla áburði og eitur og allt bara 13 ára gömul. Já. En hérna, en svo þegar kom að ég opna Garðheima, þá var ég í námuðund í Bandaríkjunum og þá voru það hérna Kristín og Siggi sem að hérna tóku þátt í að hjálpa við það sko. Þannig að þau eru svona sérfræðingarnir kannski í því tímabili. En svo hérna komum við Olga í raun og veru ekki inn í fyrirtækið fyrir kannski einhverjum fjórum árum eða svo. Meðan að Kristín og Siggi eru búin að taka þátt í Garðheimum alveg frá upphafi. Eru þið búin að mennta ykkur eitthvað sérstaklega með það í huga að taka við keflinu af foreldrum ykkar? Eða hefur það svona meira minna komið bara fyrir tilviljun? Ég skal kannski taka það að þetta náttúrulega byrja svo snemma þessi þáttaka í fyrirtæki fóldur okkar að við erum meira minna ekki búið með nám. Ég til dæmis byrja fyrstur hjá þeim í sjálfu sér og þá er það sem sagt 1991 þannig að seint haustið og þá ég komin á KAFÍ háskólanum þannig að það sem að kannski aðkoma okkar á þeim tíma var svona meira með skóla og í fullu starfi þá á sumrin. En þetta orðið svolítið langur tími síðan, sko. Þannig að þó við kannski lítum ekki út fyrir það, þá erum við búin að vera hérna í 25 ár næstu.
Ég ætlaði aldeilis ekki að hérna, feta þessa braut. Ég sem sagt, fór í frönsku nám í háskólanum og hérna, fór svo í sem sagt, ferðabransan. Þannig að ég starfaði þar í 10 ár við skipuleggja ferði fyrir hérna, ferðamönnum Ísland og var þá aðalega aðstoða hérna, frakka. Og sem sagt, var þar já, í 10 ár en ég búin að sem sagt, ég enda á að koma hingað eins og allir hinir og hérna, ég búin að vera hérna núna í einhver 8 ár eitthvað svona. Þannig að ef það koma franskir kúnar og vilja kaupa hérna eitthvað, þá er hún að hérna. Já, ég lærði semst uppeldisfræði og hérna þegar að það var semst að opna hérna 99 að þá vann ég sem námsráðgjafi í hérna grunnskóla í Kópavogi og hérna en það leið nú ekki nema hálft ár þangað til að ég var komin hérna inn líka alveg á fullu sko. Þannig að hérna við erum öll með mjög ólíka menntun og Jóna hún er hérna fór í viðskiptafræði markas hérna áherslu. Já. Þannig að hérna við erum öll með ólíka menntun sem að var við í raun og veru hugsuðum ekki út frá því að við myndum koma til með að reka síðan þetta fyrirtæki. Nei. Það svo bara eitthvað sem bara gerðist. En þú lærðir sem sagt að ala upp börn en þú elur upp plöntur líka. Já. Og starfsfólk. hvernig sko Eru þið öll með græna fingur í frítíma ykkar? Eru þið öll á bólakafi í svona garðyrkju og þessum áhugamálum? Sko, það er það verður nú að viðkynnast að það er svolítið oft rætt plöntur í matabóðum og ammælum og svona þetta er algengt umræðuefni. En hérna það er svona svolítið mismunandi hérna kannski hjá okkur sískinum hvernig það er en hérna En þetta er svona einhvern veginn, eitthvað sem maður svona, maður fær alltaf meir og meir og meiri áhuga á, sko. Þegar ég flutti á heiman þá ætlaði ég sko ekki að vera með garð, því að ég ætlaði ekki að vera eins og foreldrar mínir og vera alltaf út í garði. En hérna, þetta er að skemmtilegast sem ég geri í dag og ég er alltaf út í garði. Hún er algjöran drauma garð, það verður að segja þess að hann er algjör paradís. Þannig að hennar garður er flottasti sískina garður. Það er engin samkeppni, sko. Engin samkeppni. Já. Ég meira svona í byggingum og malbyggun og svona svo nota ég plönturna svona með sko. Já, ég er með partígarðin. Já. En ég hef líka heyrt að þú ert rosalega góður í að fella tré, þannig að öll hafið einhverja sérstöðu. Já. Ég er meira svona kannski ástríðugarðurkjumaðurinn, ég bara svona gera eitthvað og svona tekst eitthvað og minnstekst helmingurinn og mér er alveg saman og ég held bara áfram og bara gera eitthvað. Læra reynslunni, já. Og bara svona held ótrúða áfram, sko. Þetta er svona eins og við flest. Já. Ég sem sagt ætlaði mér, hérna, var aldrei minna sérstaklega græna fingur, en ég myndi segja þér hafið svona grænka með árunum og náttúrulega bæði út af því, sko, í hvernig fjölskyldum maður er og svo náttúrulega vinnustæður og allt það. En þegar ég og maður minn keyptum okkar hús, þá ætlum við einmitt bara að hafa hérna, bara svona stéttar og palla og hafa svona bara plöntur svona með, sko. En sem sagt, pappi hann svona hérna, prangaði inn á mig gróðurhúsi. Við vorum bara að gera garð alveg frá grunni, þannig að honum fannst nú að við gætum alveg komið fyrir einu gróðurhús og síðan eins til, sko. Og hérna, og hann samfærið mig um að fá mér eina vínbyraplöntu og eitthvað svona. Síðan ætlaði ég bara að vera með húsgögn. En hérna, í dag þá er náttúrulega ekkert pláss fyrir húsgögn vegna þess að það er mæri að rækta tómata og gúrkur og vínber og allt mögulegt, sko. Almennilegt. Það er að brugga vín úr vínberjónum og rapabarnum í garðinum. Já, ég skil þetta, þetta er partístaður. En ég nenni eiginlega bara að rækta sko, þar sem ég get borðað eða ég er ekki í blómunum, sko. Nei. Ég er bara í matjurtum og ávöxtum og öllu svona, þú veist, minnst það skemmtilegt. Og Sigurður, þú varst að fá þér garð, þannig að nú kemur í ljós hversu græna fingur þú ert með eða ekki. Já, það gerist alltaf næstu árum, en ég lofa engu. En við ætlum að kynnast hérna ýmsum hliðum fyrirtækisins og fá góð ráð frá varðandi til dæmis blóm í fyrirtækjum. En bara rétt að lokum að henni hleypi ykkur í ykkar störf. Hver er svona sérstaða þessa fyrirtækis? Sérstaðan er náttúrulega að við erum fjölskyldu fyrirtæki og það er ekki, hérna, við náttúrulega vinnum hérna öll fjögur sískinin og hérna öll okkar börn sem eru hérna orðin svona tiltölulega stór hafa unni hérna eða vinna hérna þannig að hérna það eru alveg 3 kynslóðir sem að vinna hérna og það er ekki bara okkar fjölskylda, það er líka
veist, það fullt af starfsmönnum hérna sem það til dæmis til 3 eða 4 mæðgur sem að vinna hjá okkur. Já. Og það alveg svolítið af systkinum sem vinna hjá okkur. Þannig að þetta svona, þetta stór fjölskylda og það ekki, hún inniheldur ekki bara okkar fjölskyldu, það margir hérna sem að tengjast þessu. Margir fjölskyldustofnun. Já, það er þannig. Og hérna og starfsfólkið sem er hérna hjá okkur, það búið að vera mjög lengi. Og mjög margir sem eru búin að vera hérna sko meira og minna síðan að við opnuðum 99. Þetta eru meðmæli, þið getið ekki neita því. Nei. Það er gott að hafa uppeldisfræðing hérna við stjórnmálin. Já, líka er að það er neð, sko, þegar svona fjölskyldufyrirtæki, þá ganga allir í öll störf, sko. Já. Og þegar það er eitthvað plöntugámar að koma eitthvað, þá eru bara allir í jakkana og út, sko, og þetta er bara það skemmtilegasta sem við gerum, sko. Það er að taka þátt í hasarnum líka, sko. En eru þið ekki stundum pyrruð á hvert öðru? Ég meina, þið eru búin að vera saman allikar ævi, þið vinnið saman hérna alla daga vikunar nánast. Ótrúlega sjaldan myndi ég segja sko. Þetta gengur eiginlega bara betur heldur en við þorðum að vona sko. En við náttúrulega erum alinn upp í fjölskyldufyrirtæki þannig að við erum búin að læra kannski að taka ekki vinnuna með okkur heim og gera hlutin ekki persónulega og bara að reyna að láta ganga sko. Þannig að bara virðum hvort annað. En það hafa foreldrar okkar alltaf verið í eigin rekstri og við höfum eiginlega alltaf verið að vinna hjá þeim. Ég meina ég var hvað var ég 5 eða 6 ára þegar þeir voru með Langholtsval kjörbúð hérna Nýri bæ á Langholtsveginum og þú veist, maður var að fylla í hillur bara smákrakki. Þannig að við höfum eiginlega bara alltaf unni saman og alltaf unni hjá foreldrum okkar. Mamma eftir að maður að ræða sko gleri í kassa, þú veist, nýri kjallaranum, alveg bara hérna einmitt örgla svona 6-7 ára gamall. Þetta hljóma mjög vel en við ætlum núna að spá aðeins í fyrirtækja þjónustuna og svona fá ráð af því að í umhverfi nútímans það eru tölvur inn á öllum skrifstofum og það þarf kannski eitthvað svona lífrænt, eitthvað náttúrulegt mótvægi. Ég ætla að hleypa ykkur í ykkar daglegu störf og hérna eftir auglýsingar þá ætlum við að tala við hana Sigur Rósu en hún veit allt það hvað plöntur geta skipt okkur miklu máli fyrir vellíðan á vinnustað. Sæl aftur. Við erum ennþá hérna í Garðheimum, ákváðum að sækja sumarið heim, fá svona grænt og vænt inn í stofu hjá áhorfendur Hringbrautar. En það líka gott að hafa eitthvað grænt og vænt og lifandi í kringum sig í vinnunni. Hún Sigur Rós veit nú allt það, hún sér hér fyrirtækja þjónustu Garðheima. Þú ferð inn á vinnustaði og hjálpar fólki að gera svona lífrænt og grænt. Já, fyrirtækin hafa yfirleitt samband eða ég bara samband við þau ef ég kannski á ferðinu og sé að það enga plöntur á neinum stað. Og þá fer ég og svona kem með hugmyndir af því hvernig það svona grænt umhverfi á að vera og svona í kringum starfsfólkið leggjum mestu áherslu á og það sé svona að fólk hafi svona plöntur í augsýn, minna plöntum eða inn á svona fundarherbyggjum þannig að fólk getur þá verið með meira í kringum hvert starfsmann. Af því maður sér stundum í fyrirtækjum það eru kannski jafnvel sko tölvuskjáir svona í kringum fólk. Já. Svo eru símar og heyrnartól og þannig er allt svo rafvætt og tæknilegt og þá sér þú til þess að það sé grænt í augnæð fólks. Já. Og það svolítið skemmtilegt að tölvufyrirtækin eru mjög meðvituð að þurfi þetta. Og það svona stórt tölvufyrirtæki hérna í þessari borg að það í kringum 100 plöntur inn í því tölvufyrirtæki og þeir eru með þetta allt saman í kringum tölvuna sínar og helst svona pálmar sem að leggjast svona yfir skjáin sko. Já, er það? Já, það svolítið skemmtilegt. Já, frábært. En, þau gera sig þá grein fyrir því að það þarf að koma með eitthvað náttúrulegt á móti rafmagninu. Já. Og nú hafa ýmsar rannsóknir verið gerðar á þessu. Hvaða máli skiptir þetta fyrir vellíðan á vinnustað? Skiptir rosalega miklu máli og það talað um það sko, þegar þú kannski búin að vera í 4 til 6 tíma í kringum tölvur og svoleiðis, þá ertu náttúrulega farin að lýjast og svoleiðis, þannig að það þarf eitthvað til að hjálpa til, meðal annars kannski að vera með kannski 2-3 plöntur á borðinu sínu og eina stóra plöntu við hliðina og það í rauninni hjálpar til að fá súrefni og líka hjálpa til að svona taka svona rafbylgjur sem að koma í rauninu út frá öllum þessum tölvu. Já, sko, þetta er lýgilega fullkomið að plönturnar draga til sín eiturefnin, nýta það og skila því sem hreinu súrefni. Þetta er náttúrulega ótrúlega vel annað, sko. Og
ég las einhverja rannsókn, þú varst að benda mér á að senda mig greinar, ég las rannsóknir til dæmis að sko framkoma hegðun og námsárangur barna meiri þegar að það mikið gróður og plöntur inn í skólastofum. Já, það skiptir líka rosalega miklu máli þar sem eru í rauninni bara fólk, því að fólk fer náttúrulega minna út í dag, meira í kringum í svona tölvur og þetta bara fólk verður ekki og það meiri sér að tala það þetta mikið sko veikindi. Já. Þetta mikið snillt það, þú ert með fullt af plöntum, starfsmaðurinn náttúrulega minna veikur og meira í vinninni og afkasta meiri Já. Og líka það bara svona jákvætt. Já, bara hreinna og betra andrúmsloft. En sko, dálítið mál að sjá þessa plöntur. Og kannski einhver sem að, já, einhverju vext það í augum. Það hérna, til dæmis út í endurmenntun, ég mátti nú minnast það, endurmenntunardeild háskólans, það eru stór vinnustaður, fullt af fólki, fullt af konum þar, sem hafa gífulegan áhuga á plöntum og það hérna, keyptu fullt af plöntum, bæði gólplöntur, borplöntur, svo það svolítið mjög mikið svona til þess að hengja upp og svoleiðis. Og það náttúrulega bara ákveða það að hver og ein manneskja myndi ætlega nokkra plöntur, ein ætlætti 5 og annu treysti sér til þess að ætlætti aðeins meira. Já. Þannig hugsa þetta, þá verður engin svona árekstra, þannig að þegar einhver fer í frí sem gerist náttúrulega, þá náttúrulega ætlæður hún þetta bara til vinkunum sinnar. Já. En bara rétt að lokum, Sigurrós, sko rannsóknir hafa sýnt að maður þarf eitthvað ákveðið mikið magn af grænum plöntum, stórum grænum plöntum í kringum vinnustaðinn til þess að virki. Já. Þeir tala það rannsóknir sem var úti, þeir rannsökuðu það að það væri svona kringum svona 12 fermetrar, tveir starfsmenn að það þyrfti eina stóra plöntu. Eina stóra plöntu á hverja tvo starfsmenn. Já. Og erum við þá að tala svona plöntu, svona stóra? Já, svona stóra og svo náttúrulega mismunandi hvað fólk hefur mikið rými. Já. Stundum kemur fólk og velur sér plöntu sem að þarf bara að vera svona svolítið mjó, hún má ekki fara svona út, þannig að hún verður svolítið að vaxa upp. Annars bara hverfur fólk náttúrulega bara í stólnum. En þetta semst væri pottétt fyrir okkur tvær. Já. Þetta væri pottétt. Við værum mjög góða þarna. Já. Og við ætlum að fara núna hérna færa okkur yfir í næstu deild og læra handtökin. Hvernig maður á nú að skella sér í moldina og koma þessu öllu á stað? Þá erum við komin inn í skálan og Kristín, það búið að segja mér að þú ert það sískinni sem er með grænustu fingurna og uppeldisfræðingur að mennt en samt leikur þetta allt í höndunum á þér. Þannig að allir geta ræktað. Já, það geta allir ræktað. Þetta ekkert mál, þetta bara fyrst og spurning áhugann. En það svona ákveðin grunnatriði sem að verður að hafa í huga og til dæmis að við ætlum í sumar að hafa pallinn, svalirnar, garðinn, meiriháttar flottan. Já, það svo rosalega margir sem einmitt með bara palla og vilja svo bara hafa potta á pöllunum til þess að hérna svona aðeins fegra og það sem er líka að aukast að fólk vill hafa sko plöntur í pottum allan á svo syng fyrir utan hérna hjá sér og hafa eitthvað fallegt. Og það rosalega einfalt með því að vera með einhverja svona sígræna plöntur og skipta í raun og vera bara það sem út með. Já. Þannig að hérna vera með sumarblóm yfir sumarið, vera svo með erikur á haustin og hérna þannig að maður getur alltaf sett bara breytt í raun og vera svona aðeins því sem að fer með þessu sígræna. Já. Og en nýtt það allan ásins hring. Þannig að ef þú byrjar bara, sjáum hvað þetta er lítið mál. Það sem að sko hérna fólk þarf að passa sig á að það sé gat í botninum á pottinn svo ætlar að nota úti. Þannig að við viljum ekki að plantna drukkni. Nei. Það vill stundum gerast. Það vill stundum gerast, já. Þannig að það skiptir mjög miklu máli og hérna og síðan sko eins og hérna þá svolítið stórt gati þá að geta setja eitthvað smá dúk eða tusku eða eldhúsblað eða eitthvað yfir gati og hérna síðan setjum við vikur til að vatnið drenni niður. Til að drenni. Já. Og það má alveg vera svona smá lag að því. Og hérna setjum það hérna í botninn. Síðan það moldin sem að kemur bara næst. Og þegar maður með nýja mold þá þarf maður nú ekki að setja ábyrð út í moldin alltaf að byrja með. Nei. En ef maður með mold í pottum þá ágætt að setja smá hænsnaskýt saman við. Já, en maður með frá því fyrra Já, svo þurfi nú ekki að vera að skipta alltaf mold. Já. Og dugar það í raun og veru að hérna... Hérna lífrænn áburður, er þetta hænsnaskýturinn? Já. Og hann þurrkaður
og hérna hann þurrkaði til þess að sem sagt drepa í raun og veru sem sagt hérna illgresisfræi hann sem sagt hitaður upp og hérna til þess að við fáum ekki arfa og svona já í þessu en maður þarf að passa sig á maður þarf að taka dauðu blómin í burtu já af því að hérna annars hérna fer hann að eyða orku í það að fara að búa til fræ og það við viljum það ekki við viljum að hann komi með sem mest af blómum og við getum gert það með því að passa upp á að taka dauðu blómin í burtu. Bara klípa burtu. Klípa bara í burtu. Bara maður gáði til veður og klípur dauðu hérna blómin af. Bara ef maður lappa fram hjá. Já. Aðeins að svona en, íta við þeim. Hérna, hérna ertu með hortísu. Já. Er þetta vinsælt í ár? Hortísu eru rosalega vinsælar. Ég búin að vera það núna sem síðastliðin svona 2-3 ár. Já. Og hérna þær hafa verið áberandi í svona dönsku blöðunum, svo við kalla. Já, og það hefur áhrif á það í tísku hér á Íslandi. Já, og það nú einhvern veginn þannig að svona það sem sett í þau blöð eins og hérna Bó Beðri og svona. Já. Við lesum það svo rosalega mikið, já. Íslendingar. Já. Þannig að það verður alltaf vinsælt. Já, þannig að þegar þú sást að í Bó Beðri að Hortinsiður væru málið, já. Þá vissir að þetta yrði líka í garðheimum. Ná, nákvæmlega. Íslendingar vilja svona. Þetta er hérna silfurkambur og hérna hann rosalega sniðu til að setja með vegna þess að hann lifir langt fram á haust Já. Þannig að hérna þú þarft ekki að fjarlægja hann þannig að þá bara skiptir þessa einu plöntu hérna Já. Og þessar báðar lifa bara góðu lífi Já. Áfram og það rosalega skemmtilegt að vera með sko hérna tvo potta svona saman Já. Rosa smart mm-hmm. og sérstaklega með þetta ef maður með stóran pall að þá gerir kannski einn pottur ekki alveg nóg fyrir mann, sko. Þannig að hérna það sniðutt að setja hérna vera með svona hærri plöntu í þá stærri pottinum og hérna til þess að svona fá svona smá hæð, þannig að þetta verður svona meira áberandi og hérna svo raða maður bara saman í þetta, það sem að manni finnst vera falleg. En það hérna fólk þarf að passa sig á því að það sko plöntun að koma í svo litlum pottum. Já. Það verður alltaf umpottaði með stærri potta. Já, þetta er það ekki algengustu mistökin sem fólk gerir. Að kaupa þetta bara svona og halda að svo þurfi bara ekki að hugsa meira það sem eftir lifi sumars. Sjá hérna sko ræturnar sko hvað fylla rosalega mikið út í þetta sko. Já. Og þannig að þú veist það ekkert pláss fyrir moldina. Það Nei. Eiginlega engin mold. Þannig ef þú ætlar að vera með til þessu þá þarftu að vökva þetta daglega. Já. Þannig enn er enginn að standa í því. En þannig að best er að fá sér stærra ker. Já. Meiri mold já. Og umpotta. Og umpotta. Já. Já. Af því að já, þá eru þau ekki alveg svona kramin inn í einhverjum pínlítlum potti. Nei, nákvæmlega. Þannig að það svo, svo þarft, nú þú ert búin að setja þetta, þá þarft að fylla meiri mold er það ekki inn á milli. Já, svo fylli hérna vel á mold á milli og maður þarf að passa þéttana svolítið vel að, þannig að það fer ekki að fjúka plöntunar í rokinu. Já. Það ekki skemmtilegt ef þetta verður alltaf skakk og skjön hjá manni. Nei. Og svo þarf maður að vera duglegur að gefa þeim áburð í hérna yfir sumarið. Og hortensían, hún þarf öðru í þessi áburð heldur en önnur sumarblóm. Hún þarf súran áburð. Og hérna, þess vegna líka ágætt að setja hana með sígarrenplöntum af því að þeim finnst gott líka að fá súran áburð. En hérna, síðan þarf eru sem sagt svona hefðbundin blómaáburð sem að hérna svona hinar í raun og þurfu og þá bara maður blandaði bara út í vatn og vökva með því svona kannski eins og tvisari mánuð. En af því að ég veit að fólk með fullt af spurningum núna, það er hægt að fara inn á heimasíðun ykkar líka og bara fá alls konar fróðleik. Já, fullt af fróðleik. Já. Og svo náttúrulega erum við með hérna garðyrkjufræðinga hér sem að vita að ráðu öllu. Já. Aha. Gaman að koma til ykkar og hér sko ilmur og alltaf gott veður, alveg sama hvernig veðrið úti þá hér alltaf gott veður. Alltaf gott veður hér sko. Bara njótum sumarsins. Nákvæmlega. Takk fyrir að taka móti okkur. Og ég minna á að allir þættir á Hringbraut eru inn á hringbraut.is, að horfa að þið viljið, sendið mér endilega póst á Sirri hjá Sirri.is. Sjáumst á vikuleiðinni. Bless.